Volvemos a Talca con la información del momento sobre el brote infeccioso que afecta a nuestra ciudad. Atención, si usted tiene los siguientes síntomas: fiebre, vómito, mareo, consuma bastante líquido y diríjase al centro asistencial más cercano. Ya se han aumentado el personal para la pronta atención de la gran cantidad de pacientes. Es recomendable el uso de mascarillas o taparse la boca con alguna prenda para evitar más contagios. Hasta el minuto se investiga la procedencia del virus, que es totalmente desconocida para los especialistas del área. Carabineros y bomberos también están disponibles para el traslado de pacientes críticos. Recuerde llamar a los números de emergencia. Las autoridades reiteran la necesidad de mantener la calma y están tomando todas las medidas necesarias. Una vez me aprendí un poema. Decía así: Johnny Boy dispara sus puños de plata sobre un corcel negro. ¡Bang! ¡Bang! 1, 2, 3. Knockout, un derechazo en la quijada. Cristo era un marica y Klaus Kinski era un hombre bueno. Tomo mi cerveza en el mismo bar. La noche es caliente y no quiero parar. Solo quiero rock, solo quiero rock. Solo quiero rock, solo quiero rock. Solo quiero rock, solo quiero rock. Yeah. A veces pienso que estaré eternizado aquí y no me moveré y no volveré a despertar y no seré yo. A veces pienso, a veces recuerdo a Travis. Taxi Driver. Toro Salvaje con Robert De Niro, Martín Scorsese, ¿sí? Toro Salvaje. Hay una versión de Custurica de Arizona Dreams donde sale Vincent Gallo y el loco es un pillado culiao y el loco imita a De Niro. Fuck my wife. You fuck my wife. You fuck my wife. You fuck my wife. Yo me pregunto, Lyotard tendrá razón, los posmodernos terminarán siendo posmodernos, los posmodernos lograrán inflar y matar y detestar y defecar en Marx. ¿Será realmente Lyotard el dueño de la verdad o simplemente se está momificando? Bueno, te necesité delante, no ahora. No me interesa. Tuve que ir al hospital sola porque me mordió un perro, fíjate. Y me arde el maldito brazo.
La modernidad no existe. Los grandes relatos tampoco existen, son los micro relatos. Según Lyotard. Según Lyotard. Tal vez no tiene razón. Tal vez nadie tiene razón. No, te odio, no quiero hablar contigo. No quiero hablar contigo. No te voy a decir dónde estoy. Y no me vayas a buscar a la casa, por favor. No, chao, yo no quiero hablar contigo, me voy a ir sola. Y si me pasa algo va a ser tu culpa. ¡Tu culpa! ¿Te acuerdas de Calígula? El romano, el hijo de puta. ¿Te acuerdas de Calígula? Sí, es sobrino de Tiberio, gran Su Tiberio, pececillo. viejo. Sí. Ese, Calígula, sodomizaba a sus víctimas. Sí, después se defecaban y él hacía que se comieran sus fecas y todo eso. Una vez vi el ladrón, su mujer, Cocinero. el cocinero hizo amante, sí, bueno, ahí ponían el cadáver del tipo encima como un cerdo con una manzana y se lo devoraban completamente, devorado. Una mierda. La maldad es innata. Una vez vi a Marlon Brando en el último tango en París de Bertolucci. Marlon Brando, ¿qué hacía? Estaba su mujer muerta en la cama con flores, con olor a flor repugnante. Marlon Brando se acerca, la mira y le dice: pareces una puta, con ese maquillaje pareces una puta y ese olor a flores. Y la empieza a insultar: maldita, perra, puta. Y luego Brando llora como un niño desconsolado. En otra parte, María Schneider le mete los dedos por el culo. ¿Me amas? ¿Me amas? Le dice él. Córtate las uñas. Córtate las uñas. Y ella se corta las uñas. Méteme los dedos por el culo, le dice el loco. Por el culo. Por el culo. Ahí estaba contra un ventanal Marlon Brando, sufriendo. Es un gran actor, Marlon Brando. Salud por el culo de Marlon Brando. Luego, por toda la mantequilla que gastamos.
¡Estás borracha, perra! ¡Ja! ¿Te gustó? ¿Te gustó beber? Me siento mal. ¿Qué me Por favor, importa a mí? Yo necesito- también me siento mal. Púdrete, mierda. Por favor, necesito ir a un hospital. ¿Hospital? ¿Quería hospital? ¿Hospital? ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Déjame! ¡Me siento mal! Toma la cartera, tengo plata. Si querés te la lleváis. Llévatela. No me importa tu llévatela. plata. ¿Qué hay ahí? ¿Qué tienes ahí? ¡Ah! ¿Una conchita jugosa? ¡Eso quiero! Sácate la blusa. Sácatela. Sácatela. Ándate, weón. Ándate, mierda. Ándate, weón. Ándate, mierda. Ya te dije ya. ¡Ándate de aquí, mierda! ¡Ándate de aquí, weón! ¡Ándate! ¡La puta que lo parió! ¡Che tu madre! ¡Funciona mierda! ¡No! ¡Che tu madre! ¡No! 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 Y van a ver más.
3 contagiados. Y van a haber más. 8 contagiados. Y van a haber más. Esto ha comenzado y no va a parar. Veo 100 contagiados. Y van a haber más. Miles de contagiados. Y van a haber más. Millones contagiados. Y van a haber más. Esto se expande por tu ciudad. No hay cura sin remedios. ¿Para qué rezar? Serás huésped de otro enfermo si ya no lo estás. Un país infectado. Y van a haber más. 4 países infectados. Y van a haber más. El continente infectado. Y van a haber más. El fin del mundo llegará. Muertos y enterrados. Todos quedarán. Cuerpos quemados. No habitarán. Duro final te condenará. Porque con sangre esto no está.